Plus noble pour une âme de souffrir les flèches et les coups d'une indigne fortune, ou de prendre les armes contre une mer de troubles, et de leur faire front et d'y mettre fin. Mourir, dormir, rien de plus. Terminer par du sommeil, la souffrance du cœur et les mille blessures qui sont le lot de la chair. C'est bien le dénouement qu'on voudrait. Et de quelle ardeur. Mourir, Dormir. dormir, Mourir, dormir, mourir, mourir, Dormir. Rêver peut-être. Dormir. Peut-être. Rêver. Dormir. Ah, c'est l'obstacle. À l'anxiété des rêves qui viendront dans ce sommeil des morts. Nous aurons réduit à rien le tumulte de vivre. C'est ce qui nous réfrène. C'est la pensée qui fait que le malheur a si longue vie. Qui en effet supporterait le fouet du siècle, l'exaction du tyran, l'outrage de l'orgueil, l'angoisse de l'amour bafoué, la loi qui tarde, la morgue des gens en place, les vexations. Que le mérite doit souffrir les êtres vils, alors qu'il pourrait se donner son quitus d'un simple coup de poignard. Et gémir et suer, à longueur de vie, c'est la terreur de quelque chose après la mort. Ce pays inconnu dont nul voyageur on a n'aurait repassé passé la frontière, nous troubler notre dessein, nous faisons préférer les mots que nous avons à d'autres obscurs. Ainsi, la réflexion fait de nous des lâches. L'action couleur de la décision passe dans la pâleur de la pensée. Dans la valeur de la pensée. des projets d'une haute volée. Sur cette idée se brise. Ils viennent perdre. Ils viennent perdre. Leur nom même. Allons, du calme. Du calme. Voici la belle. Céline. La belle Prière. Tes prières. Souviens-toi de souvenir péché. Voici la belle Ophélie. de tous mes péchés. Mon cher Seigneur, comment va votre grâce après tant de jours? Oh, merci humblement. Bien. Monseigneur, j'ai de vous des souvenirs que depuis longtemps je voulais vous rendre. Recevez-les, je vous prie. Moi? Non. Je ne vous ai jamais rien donné. Mais si, mon cher Seigneur, vous le savez bien. Et vous aviez des mots d'un souffle si doux que ces choses m'étaient précieuses. Mais ce parfum perdu, reprenez-les. Pour les âmes nobles, les plus riches présents perdent leur valeur quand celui qui donnait se montre cruel. Le voici, monseigneur. Êtes-vous vertueuse? Monseigneur, Êtes-vous belle? que votre seigneurie me-t-elle dit? Que si vous êtes vertueuse et que si vous êtes belle, votre vertu se devrait de mieux tenir à l'écart votre beauté. La beauté, Seigneur, pourrait-elle avoir meilleure compagne que la vertu? Oh, certes oui, car le pouvoir de la beauté ferait de la vertu une maquerelle, bien avant que la force de la vertu ne façonne à sa ressemblance la beauté. Ce fut un paradoxe autrefois, mais le temps en a fait la preuve. Je vous ai vraiment aimé. Il est vrai, monseigneur. Et vous m'avez fait croire. Vous n'auriez pas dû me croire. Car la vertu ne se greffe jamais sur nos vieilles souches au point d'en chasser l'ancienne sève.
Je ne vous aimais pas. Et d'autant plus trompé. Va-t'en dans un couvent. Pourquoi prendrais-tu des pécheurs? Je suis moi-même honnête, ou à peu près. Et pourtant, je pourrais m'accuser de choses telles qu'il vaudrait mieux que ma mère ne m'eût pas conçu. Je suis très orgueilleux, je suis vindicatif, je suis ambitieux. Et plus de mes faits répondraient à moindre signe que je n'ai de pensée pour les méditer, d'imagination pour les concevoir, de temps pour les mettre en œuvre. Des êtres de ma sorte, à quoi bon? Nous sommes de fiefs et coquins, tous. Ne te fie à aucun de nous. Va au couvent. Où est votre père? À la maison, monseigneur. Boucle-le à double tour, qu'il ne fasse pas de sottises ailleurs que dans sa maison. Secourez-le, ce Clément! Si tu te maries, je tiens à te donner pour dot cette peste. Que serais-tu aussi chaste que la glace, aussi pure que la neige? Tu n'échapperas pas à la calomnie. Vite, au couvent. Adieu. Ou si tu tiens absolument au mariage, épouse un sot, car les sages savent trop bien quelle sorte de monstre vous faites d'eux. Au couvent, entends-tu? Dépêche-toi. Adieu. Oh, puissance du ciel, guérissez-le! J'ai aussi entendu parler, et bien trop, de vos barbouillages. Dieu vous a donné un visage, et vous vous en faites un autre. Vous vous trémoussez, vous trottinez, vous ésayez. Vous donnez des surnoms aux êtres qu'a créés Dieu. Vous êtes impudiques sous une feinte candeur. Allez, c'est fini pour moi. Tout cela qui m'a rendu fou. Qu'il n'y ait plus de mariage. Voilà ce que je dis. Ceux qui sont déjà mariés, qu'ils vivent tous. Sauf l'un d'eux. Mais que les autres s'en tiennent à ce qu'ils sont. Au couvent. Va-t'en au couvent. Hélas, que l'âme noble s'est détruite. Les manières d'un prince, et dans sa belle épée, et conservant les belles paroles, l'espérance et la fleur d'un royaume heureux. Le miroir du roux, le modèle de l'élégance, le centre de tous les regards, tout cela brisé. Et moi, de toutes les femmes la plus accablée, la plus misérable,